Pikin de a nowtu. Yu pikin de a nowtu. Kon yepi wi. Sonten, sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye lo. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Mama kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Ya yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Pe un mag de, mi e bari odi ini a nen fu a nen fu a Tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, èn mi e bari odi gi den bigi sama san de a lontu san tyari un kon arki a program A Konfo na wi sani. Tide wi o taki abra Kromanti anga Apuku tongo, mensen. Pranasi, tide na wan moi dei. Ala dei na wan moi dei. A fa yu e tyari en, a fa yu e meki en. Ma mi wani gi un grani nanga ala lespeki fasi mi e gi un, nana tata grani, dati gi mi a krakti fu kon sidon dya fu kon gi a program Akomfo na wi sani. Èn meki un fu kon sidon dya fu kon arki san mi abi fu taki tide ini a program Akomfo na wi sani. Mi e bari ala sma, fosi mi go doro, mi e bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi odi, masi Perouti, dape tapu Kweikles, tapu Parapasi dape, anga Roline Fiansa, san de dape na kilometer 38, mi e bari wan bigi odi, èn mi e bari ala sma na Para wan bigi odi, èn ala sma na Coronie, Nickerie, Saamaka, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, ala den presi na binnenland, mi e bari wan bigi odi, èn un kon ini a program Akomfo na wi sani. Èn dan mi e bari den sma na pe kon miti Lelydorp, kon miti Javaweg, kon miti Lelydorp baka, kon doro tapu Frederikshof, Pontbuiten, Kweikles, Van Kallenweg, Abraham Zegen, fa mi kari dyaso, Rangoon, Latour pasi, Abrabroki pasi, ala den presi dape, èn groot binnenstad Paramaribo. Mi e bari un dape wan bigi odi èn e groet iedereen daar zo in Frans Guyana, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. Èn e groet iedereen zo in Amerika, dyaso, Tessa, san de na ini Miami, ma a de ini Sranan kondre. Odi, odi, Tessa, lespeki grani nanga saka fasi. Èn e groet iedereen daar zo in Holland kondre, Tata kondre, odi, odi, un dape ini a neti, yu dape nownow na Tata kondre, mi e bari wan bigi odi tide ini a program Akomfo na wi sani, dape na Zwolle, Lelystad, Hilversum, Groningen, Wageningen, Arnhem, ala den presi san mi no kari, lespeki grani nanga saka fasi. Èn ala den presi, anga den tra presi san mi taki, Arnhem, Almelo, dape, mi e bari wan bigi na Piet, mi go Piet, even wan nen. Lespeki grani nanga saka fasi, mensen, èn e groet iedereen daar zo in Frankrijk. Mensen, anga den kiping, Marigate, odi, odi. Lespeki fasi nanga saka fasi. Mensen, tide wan pikin fasi fasi, ma bra anga sisa, mi wani taigi ala den brada sisa san ben friyari so afgelopen dagen, brada Orlando, dape na ini België, ben friyari trijsde, want na trijsde ya, a ben tapu wan bigi yari, lespeki grani nanga saka fasi, mi e fersteri yu van hier uit, mensen. Èn iedereen san ben abi friyari so ini afgelopen dagen, mi e fersteri un alamala. Èn den wan san abi sikiwan na oso, of na at'oso, kon esi betre baka na un lobiwan. Èn den wan tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala anga un verlies, mensen. Lespeki na saka fasi, mensen. So brada sisa, leki fa mi taki tide na wan moi dei, a so e schijn dya so moi dya. Ma winti e wai so hebi. Ma a man moi. Èn a de switi dya ini mi skin, de wan fasi tide, ma mi sabi san ede kande. Ma in elk geval, a man moi, a man switi. Èn mi abi wantu sani ini mi ede san mi o du tide, ma in elk geval, mensen, lobi, lobi, lobi anga saka fasi na a bribi san wi mus abi tapu unsrefi èn tapu a nana tata èn tapu den wan san ben de bifo, bifo, bifo. Omdat sonten, sonten, ala sani san e geschieden lontu unu, e go altijd ini wan ten san den wan san ben de bifo waka den pasi san wi leki den pikin, den granpikin san e waka kon doro, kon miti a libi san den pasa. Èn daarom, sonten, sonten, na ini son famiri, na ini son oso, yu abi dyugudyugu, yu abi lobi, ma ini ala oso yu abi dyugudyugu, ma sonten ini son oso a dyugudyugu de moro hebi. Ma fu yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu abi fu meki yusrefi prisiri, yu abi fu meki yusrefi bun, lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, dati na a bigi sani. Omdat sanede, sonten, pardon, sonten, sonten wi leki libisama e suku altijd wan sani san sonten no a no dape. Dan san wi e luku de leki na ini unu. Ma wi e denki sonten, sonten a de na dorosei. Ma moro furu a de na ini yu. Daarom brada sisa, a de moro bun taki suku kon feni, kon sabi suma na yu. Èn a enigste fasi fa yu kan sabi suma na yu, èn kon tron wan nanga yu bigisma, èn kon lobi yusrefi, na fu yu arki yu firi. Arki yu firi èn bribi ini yu èn bribi tapu a nana tata. Omdat sanede, brada sisa, dati na a moro bigi, bigi, bigi sani san yu leki libisama kan du gi yusrefi. Bikasi no wan sma no kon du gi yu. Sma kan taki, sma kan wasi, sma kan du ala sortu sani gi yu. Ma a mopo fu ini yu ati. Fu yu. Omdat san yu brada, yu kan go na wan obiaman, a man of a uma, a kan du iniwan sani, a kan poti tangi gi yu, a kan wasi, a kan gi bui, a kan gi ala sortu sani. Ma te yu langa teki den sani, Ma dan inisei fu yu wan kwinsi de ape, wan frede de ape, wan lobi no de ape, èn dan san yu o du èn san yu o teki no abi waarde. Srefsrefi. Omdati san ede, yu no de wan èn yu no de bun nanga yusrefi. Daarom brada sisa, ini ala momenti san yu o waka fu go du wan sani gi yusrefi, a no trobi sani, altijd opo yu ati, altijd loktu yu ati, san de tapu yu ati. Omdati san ede, a dati o fri yu, a dati o opo pasi gi yu. Èn dape a lobi fu yu, yusrefi o si. Yu ferstan brada sisa. Omdati san ede brada sisa, a tori disi na wan tori san someni langa, someni langa furu brada sisa sidon nanga den sani disi, anga den problema disi. Sonten, sonten a dyesi te sani e psa of te yu e go a presi, yu e go luku wroko. Ma te yu doro fu feni a wroko of yu e go fu tyari wan papira, en ma te a papira mus seti kon of san mus de, dan dyugudyugu de. San ede a sani dati e kon, èn dan son leisi wi srefi leki libisma e prakseri tan de, sma na dorosei du mi. Èn dati na eerste sani san wi libisma e denki furu taki, ei, na sma na dorosei. Ma a sani furu san na sani, a e sidon leti ini yu. San na problema. Omdat yu sabi san ede brada sisa, wi leki libisma, leki fa mi taki altijd, wi leki libisma, wi e fergiti sani es'esi, snel snel wi e fergiti sani. Snel snel. Èn un no e luku ini unsrefi san na problema. Wi e waka lontu. A singi de, lontu buso, mi no e lontu moro, lontu buso, mi no e lontu moro, a lontu mi e lontu, bere a dyuma, bere a dyuma. Èn dati na a sani tu brada sisa. Unu lobi lontu unsrefi, lontu, lontu unsrefi. Wi wan lontu, wi lontu, lontu. Ma un no e snapu. Èn denki taki, ei, wakti yo. A sani san e psa laka de leti ini misrefi a de. A no de no wan presi. Èn dati na a pisi tori, brada sisa. Èn sonten, sonten te yu waka na son famiri fu suku yepi, in plaats a famiri yepi yu, dan den kon nanga wan lo langa bere. Den poti tapu langa bere, dan disi, dan dati. Ala sortu sani. Dan yu now leki libisma, of yu e go a famiri èn yu e aksi famiri, o fa, yere mi yere so, yere so a e psa nanga mi. O, mi no sabi noti. Mi no sabi noti, mi no e de nanga den sani dati, mi de ini kerki. Ma kerki sani, san na kerki sani? Yu ferstan? Èn dan yu, a sani na wan sani san den Europeanen tyari kon poti gi unu fu sroto unu. A no unu wan, a no soso fu wan bepaalde volk. No, a heri grontapu. Yu sabi toch, brada sisa. Èn dati na wan fromu san e psa ini a grontapu disi, dan pe son libisma no man mopo uit en, omdat den zodanig gemanipuleerd ini a pisi tori disi. Ma efu go langa ten ini a bifo, go luku dipi dipi na bifo, fu mopo pe yu afo afo mopo, toch, dan yu si wan heri tra sortu sani baka. Ma sani fu wi, toch, wi e luku dya. Dya na dya, ei. Mi na wan kromanti. Wan kromanti e bari tapu mi ede. Wan puku e bari tapu mi ede. Wan bakru e bari tapu mi ede. Wan dumakama e bari tapu mi ede. Wan luwangu e bari tapu mi ede. Oké. Dati moi. Moi, moi, moi. Ma san wi e si tide van de dag toch, brada sisa. Ini a heri tori san wi e du, ini a heri san ini a konfo libi, san wi leki brada sisa e libi ini a konfo, èn san sabi abra konfo, èn dan yu e luku dati, ala presi pe yu e waka, den man e taki abra puku anga kromanti. Ala leisi, a puku kromanti. Dan yu e aksi yusrefi, pe den tra konfo de? Omdat san ede den man e taki abra a puku nanga kromanti. Omdat ini a bifo bifo, toch, moro furu na den posu, èn te nanga now ete, yu abi son posu pe ala sma wani doro na a puku of a kromanti posu. Ma sonten, sonten no wan e suku doro pe na Aisa de. No wan e suku pe a Ingi de. Ma nomo nomo na Kromanti na Apuku. Èn dan yu abi taki, daarom te nownow den tan, now te yu yere sma e taki, te yu yere a wan Apuku dape, a na wan Kromanti kba dape. Dan yu yere omeni Kromanti de, omeni Apuku de. Dan yu yere omeni Kromanti tongo de, omeni Apuku tongo de. Yu ferstan? Èn a heri sani disi, a wan bruya sani. Wan mi o taigi wan sani dya, brada sisa. Yu si den tongo san den konfo e taki. Ferstan bun, yere. Den tongo san den konfo e taki, den alamala, toch, abi den dorpu na ini Afrika. A so yu abi na Dagwe dorpu, yu abi na Apuku dorpu, yu abi a Kromanti dorpu. Pe den sma pe soso Kromanti den e taki, dan yu abi den sma pe soso Apuku e taki. Yu ferstan? A ini so tongo san un feni te nanga dei tide san mi sabi, na Kromanti. Na Kromanti tongo. A dorpu dati e bestaan ete. Ma den tra tongo, a Luangu, a Kantasi, anga den trawan san de, den de, ma kande den pikinso, a stam dati kande lasi kaba. Yu ferstan, brada sisa? Èn a Apuku tongo tu, brada sisa. Dan son sma e taki ya, yu kan si en na son, den sma fu a binnenland. Son stam, yu no sabi son stam. Yu ferstan? Ma mi o taigi yu wan sani, den sma ini a binnenland san e taki den tongo, na Afrikan tongo fu wan stam ini Afrika, a tongo, den tongo dati kmopo. Yu ferstan? Èn den san wi e taki Sranan tongo, na broko, broko, broko wi e taki. A Sranan tongo na broko, broko, bepaalde stammen, Engels de ini en, ala sortu sani de ini en. Ma na te wi e go luku na Apuku srefi, toch. Te wan Apuku bari, toch, dan Apuku e bigin taki a tongo fu en, toch. Toch, brada sisa. Dan dape yu e kon tapu a pisi taki, ei, na a tongo disi, mi no e ferstan noti. Èn mi no man poti en na wan presi. Yu ferstan? Son leisi te Apuku e waka kon, toch, brada sisa. Dan sonten, sonten, sma, sonten, kon poti en so, sonten son sma e taki den Apuku e bari na den ede. Dan den kon, dan den e taki wan sani, wan tongo, ma na Apuku bari na den ede, na den bari Apuku kon na den ede. Omdati, luku, te wan konfo e taki wan tongo, hè, un mus arki bun san mi o taki dyaso, toch. Te wan konfo e taki wan tongo, toch. Èn efu yu wani sabi efu na wan trutru tongo a e taki dape, dan yu musu arki efu den wortu san a konfo e taki, a e ripiti ensrefi. A e taki abra nanga abra. A e taki soso dati, soso dati, soso dati. A heri sani na soso dati a e taki. Èn a e taki noti moro. A tongo dati na wan tongo san libisama dati meki ensrefi. A no wan konfo tongo. Na libisama meki dati. Na leki fa a bakru kan kon, dan meki wan tongo, dan meki denki taki na Apuku tongo a e taki. Ma na Apuku tongo, na ensrefi meki dati. Èn leki fa mi taki, na san a e taki, want ini a taki yu kan yere te sma e taki Apuku tongo, toch, den wan san e kisi Apuku, na Apuku no e kisi den. Dan yu kan arki taki dri of fo wortu a e taki altijd de regels. Altijd den srefi sani. Ini a heri taki san a e taki, den pisi dati de. Dan yu kan sabi direct dati a sani dati na wan falsi sani dape. Na libisma dati meki a sani. Of na a bakru dape tapu en ede meki a tongo dati. Yu ferstan, brada sisa? Efu a de so, toch, brada sisa, taki wan Apuku bari tapu wan sama, toch, dan, want un mus sabi taki son sma e taki den, so, te konfo e bari den e ripiti leki san mi taki, toch, taki a srefi sani. Ma ala ten te den e taki a srefi sani, den wi e taki. Den wi e taki. Sanede libisma lobi du a sani dati, e prei gi konfo of te a bakru de, a bakru e prei gi wan tra konfo. Omdati leki fa mi taki bifo, ala sma ben taki te yu go a pranasi na Apuku, na Kumanti. Toch? Ma te den e taki abra den kon afu Apuku, kon taki abra Apuku now, dan ini den pranasi te den e naki timba, te a timba e naki, dan Apuku e waka kon, dan Apuku e taki, ma a no Apuku e taki, tra sma e kisi Apuku, Apuku e kisi tra sma tu. Dan den e kruderi, ma dape yu o si den no e taki abra densrefi. Nono. A wan e taki, a trawan e piki en. A wan e tan tiri, a trawan e taki, a trawan e arki, a trawan baka taki, a trawan e taki. Yu ferstan? Èn den sma ben abi wan fasi te den waka miti wan Apuku. Den no e waka wan Apuku miti wan Apuku. Omdati san ede, iniwan konfo abi en fasi fa yu waka miti en. Iniwan konfo abi en fasi fa yu abi teri en. Omdati san ede, yu abi pisi sani san yu leki a libisama of a konfo san bari yu tapu, toch? Abi son sani san yu musu luku te yu e waka miti Apuku. Omdati san ede, toch, brada sisa, te yu si wan Apuku bari kon, toch, dan a o bari kon, dan a o bigin teri na nana tata. Dan a o bari teri ala den sama san de a lontu. Yu ferstan, toch? Èn daarom mi luku bun tu, te Apuku e waka kon. Te yu si a waka miti yu, toch, dan sonten a o boigi gi yu, a o boigi ede so gi yu. A o boigi ede. No, a no kon brasa yu odi sonten, a no kon brasa. A de na, Apuku na wan fufuru konfo. A no kon dyompo brasa yu, bab, bab, dan a o naki blub, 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 leki fa yu e si. A o kon, dan a o snapu luku. Yu ferstan? Dan a o snapu luku, dan kande sonten a taki anga yu. Yu ferstan? A bari odi. Yu ferstan? Dan te a bari odi, dan sonten, dan yu leki kande yu bari kon. Yu ferstan? Dan yu waka miti en, dan den brasa. Yu ferstan? Sonten a seki anu. Yu ferstan? Luku, mi o taigi wan sani, te Apuku kon, dan a miti, toch. Dan a miti wan gaan basi. Kon poti en so. Wan gaan basi. Te mi taki wan gaan basi, a miti wan libisama, en na wan obia. Of sonten kande srefi a no obia, ma en, a pasi san e waka, a gaani, a gaani. Yu ferstan? Dan a o kon, dan a o seki anu. Yu ferstan? Dan a o taki anga yu na tongo fu en. Dan a o seki anu. Sonten a no brasa, dan a seki anu. Fu lespeki. Want a no ala konfo lobi te yu e brasa den. No, a no ala konfo lobi en dati. Daarom yu mus luku bun sonten. Te mi e taki abra Apuku, toch. Sonten yu mus luku pe sama sonten opo go brasa konfo, dan konfo anu de kon na en baka of a konfo saki anu, a no e brasa yu. A no e brasa yu srefsrefi. Omdat sonten a no sabi suma na yu. Yu ferstan? Èn sonten yu ati no krin, anu no krin, a no brasa yu. No. Yu o brasa en, ma a no brasa yu. Èn a sani dati de furu san e psa, san un no e luku. Daarom san mi o taigi unu, te yu si wan Apuku waka kon, a bari kon, no dyompo go brasa en. Iniwan konfo, no dyompo go brasa den. Yu mus wakti meki a waka kon miti brasa yu. A wan konfo san yu kan waka ala ten, yu mus abi waka, yu mus go brasa en. Na Aisa, na Fodu, yu ferstan? Èn na Leba. Dati na ala ten. Ma te yu waka miti en, no waka go soso fu go brasa den konfo. Yu mus waka go, dan yu gi en lespeki. Dan yu seki ede, dan yu bari en odi. Yu ferstan? Dan te yu si a seki ede gi yu, dan yu e brasa en hori. Omdati leki fa mi taki bifo, yu e si a presi pe sama e lon dyompo go brasa konfo. Yu sabi sortu konfo dape? Omdati na wan Apuku singi e singi, dan yu e go brasa dape, dan yu denki a wan Apuku dape. No, no. Èn winsi yu o teri na wan apuku, ma apuku wani meki yu brasa e hori, dati na a pisi dati. Ferstan, brada sisa. Èn daarom toch, brada sisa, yu abi furu taki na a bakru lobi kon prei fu apuku. A lobi en. Omdat a apuku gado, yere mi e taki a wan gado, yu ferstan. Èn te sama, te a hanka na wan libisama, arki bun yere. Te a hanka na wan libisama, na asi fu en. A e luku bun. Na asi fu en. A e sori en ala sani san en mus sabi. A e gi en boskopu ini ala ten san mus kisi boskopu, a e kisi boskopu. A e gi en marki, a e gi en ala sani san a aksi en. A no moni o. No, no. Ma ala sani, te a e kon tapu, ala sani san apuku man du. Èn daarom den sma na pranasi toch, den ben lobi nanga apuku. Saide? Omdat apuku gado a wan dresi konfo. Te a e kon, en na master fu dresi. Master pikin wiri. A dido dido, yu ben yere furu ini pranasi abra apuku. Te sma e siki, dan fosi a sma siki apuku sabi. Yu ferstan? Dido dido, brada sisa. Daarom altijd te apuku de, den sma e begi ala ten taki baa o, te yu e waka kon drai tongo. Drai tongo baya, lespeki grani. Bika un no man ferstan yu. Èn daarom furu leisi, efu a wani, a e drai tongo. Ma efu a no wani, a no e drai tongo. Iniwan konfo den wani drai tongo, den drai, ma efu den no wani, den no e drai tongo. No. Te wi e taki drai tongo, taki leki fa wi e taki, leki fa mi e taki nownow de. Ma sonten, sonten apuku no wani drai tongo. A wani de leki fa a de, a no taki taki a wani abi sreka fu drai tongo. No. No, no. Bikasi sonten, sonten na fa nana tata poti en. Na so a de. Daarom luku bun, te wan apuku bari kon, dan sama e taki kon Sranan, a kon, kon, e bigin taki Sranan tongo kon bla, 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 leki fa wi e taki nownow de. Dan yu mus luku bun efu na wan apuku dape. Luku bun efu na wan apuku dape. Want a dyersi apuku, ma a no apuku. Èn dati de furu, furu, furu. Dan yu aksi fa yu e sabi na wan apuku doro. Luku no, brada sisa. A taki anga a aanwezigheid fu en toch, fa a de. Na apuku, èn daarom toch, toch, brada sisa. Yu si a sani san den kari bakru. Sma e taki a wan feri konfo, na wan konfo san lobi kori disi dati. Ma na heri sani fu a bakru, a e lobi plei. A lobi meki grap, a lobi kori sma gevaarlijk. Ma na san a de. Yu sabi toch? Omdat na san a nana tata poti en fu de, a lobi prei leki wan pikinnengre. Ma no meki spotu. A e prei leki wan pikinnengre. Maar no meki spotu anga en. No denki taki a ede no e wroko bun. No meki a fowtu dati, brada sisa. No meki a fowtu dati. A sabi san a abi. Mi o taigi wan sani. Fu iniwan fu den konfo san de abi pikinso fu alamala. Abi. Abi. Dan leki fa mi taki toch, fa yu e sabi na wan apuku dape. Efu wan apuku bari kon toch, kon taki wan prei de toch. Wan famiri prei. Dan a waka kon, dan a bari. Ma yu luku te a bari, o gwe es'esi, o no tan. No, no tan, o gwe. O go no tan, o go na bar, dan dansi eventjes, dan gwe direct, a no tan srefsrefi. Solanga wan fuka no de a lontu, o no tan langa. Efu wan sani de, o tan langa, ma efu wan sani no de, o gwe. Èn so yu abi nanga meeste konfo. Den kon kon bari odi. Efu wan famiri prei, den kon sori densrefi. Bam, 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 dan den gwe. Klaar, Kees. Yu ferstan? Daarom un luku bun te den man e prei obia. Wi e taki obia toch. Te den man e taki obia. Te den man e naki soso timba. Toch? Den man e naki soso timba, den man e naki. Den luku te den man e prei. Den man e taki baka 12 yuru so. Te den man e prei, dan den man e prei den singi langa. Den man e naki langa. Den man e naki bap, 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 dan den man stop. Dan den man e bigin baka, pap, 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 dan den man kon pisi, dan den man stop. Ini a pisi dati, te a konfo waka kon, a konfo kon bap, bap, bap. A dansi, den man a dansi, dan a gwe, a no e kon moro. Dan yu luku son presi pe den man e prei poku. Son leisi yu si den man prei wan, tu, dri poku fu wan konfo. Dan den man no e prei a konfo dan moro. Ete den si no wan sma no kon tapu a dan. Dan den man no e prei moro. Den man e prei abra go na wan tra singi. Want efu Kromanti de, efu Apuku de, efu Leba de, efu a Ingi, efu a Aisa, te den man bigin naki, te den man bigin singi wan, tweede, na a konfo mus sori ensrefi kaba. Son leisi a eerste wan a mus sori ensrefi, tweede wan a mus sori ensrefi, yu no e go langa. Dri, fo, feifi, dan pas baka siksi dan yu si a konfo waka kon. No, dati wani taki a konfo san e waka kon dape a no en dape. Efu den man sreka a wroko, wroko a wroko bun na a fasi gi a sma san den prei. Want zodra yu prei a poku, den man bigin so ya ini a kroki ba, ini a kroki, dan a konfo de a singi kaba. A konfo de a singi kaba. Dan yu abi en now tu. Te a konfo, kon taki a wan prei tu, kon taki John gi wan prei. Tu? John gi wan prei. Dan den man prei a poku. A John bari kon. A obiasama san abi a, san e lon a prei. A no mus sidon, dan e luku fa a poku doro, dan e sidon, of a poku ete, no, a mus waka miti a poku. A mus go aksi a poku o fa. Fa yu e feni ala sani de nownow de. Dan a poku o taigi en taki a ya of no. Of so dan a poku taki, tyari mi go a bakasei, tyari mi go wasi, mi wani wasi. Mi wani teki watra. Yu ferstan? Ma dan yu e si son leisi son prei tu. Den man e lon kon nanga krabasi, of den man e lon kon nanga sigara, dan yu e si a poku e taki, sigara, sigara, of a na a poku dape o. Ini wan presi pe un si, pe konfo e aksi fu sigara, e aksi fu dringi, a na a konfo dape. A na a konfo dape. No, a na a konfo dati. Srefsrefi. A na a konfo dape, a na a poku dape. Te konfo e waka kon, konfo no e aksi no wan sani. Den no e aksi wan sani. Den un luku bun tu, sonten sma e go nanga krabasi na den konfo tapu tu. Dan yu si a konfo e taki no, e seki den ede taki no. E drai en baka e waka gwe. Omdat a no kon fu dati. A no dati a waka kon. Efu a wani dringi, a e aksi en asi srefi. Bai mi dringi. Of luku dringi, luku a dringi, teki kanti gi mi. Dati na den tyin sani san un mus luku, brada nanga sisa. Want un sabi toch, unsrefi leki libisama. Efu wan man tyari wan dringi kon gi yu toch. Èn yu no wani a dringi, yu no wani dringi, yu no firi dringi. Na so man o tyari en kon, yu e taki no, mi no wani toch. Èn dape so a tori dati de ini konfo. Yu ferstan, brada sisa? Èn da, pardon, daarom toch, brada sisa. Ala den sani disi toch. Ini prei, san wi e si san sma e gi, of yu o go gi, of san, of wan famiri fu yu e gi. Yu mus de scherp, èn luku den sani disi. Want yu kan, a sma, a neef fu yu of a nicht fu yu sa e gi yu a prei, of yu tante of yu omu, yu p'pa, yu m'ma of yusrefi toch. Efu yu sabi den sani disi toch, dan yu kan yepi, want dan yu kan yepi a sma taki luku no, so, so, wan sani no de bun dyaso. Want daarom un mus sabi wan sani, te wan sma e kari kon na wan prei, toch, na fu yu kon snapu hori baka gi en, anga den bigisma fu yu. Kon prisiri. Meki dati ala sani waka bun. Dan efu yu go yu si wan sani no bun, no frede. Taki. Winsi den wani teki en, a de na den. Efu den teki en, a de na den. Ma yu mus taki. Ya, yu o prakseri ya yu pori en prei. No. Want tamara, of a sani neti, te ala sani kaba, a sma sa gi a prei o firi en. O firi en. Sonten, sonten sma e si srefi anga den ai san e psa, ma den sma no e taki. San e psa, no mus taki. Taki, ei, luku a sani san e dyompo dape, a no dati dape. Go luku suma dape, go taki anga bigisma. Go taki anga bigisma, luku so bigisma dape. Want wi e prei a puku, ma san e psa dape, a no a puku e doro dape. Ma yu e si sama e dyompo, e du ala sortu sani. Èn dan a puku doro, dan den man e taki gewoon, bla, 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 e teki sani e dringi. No, no. Dati no e pasa. Wan puku no e du dati. Srefsrefi. Of den e si a puku e dansi wild, ala sortu, e dyompo disi, dyompo dati, e lon go anga baka, e du ala. No, no, no. Srefsrefi. Èn daarom den sma pranasi altijd. A no pranasi wan. Den sma e teri a puku na a fasi. Èn den e tyari en hei altijd na a fasi. Toch, brada sisa. Dan un go na Kromanti. Ala sma lobi Kromanti. Ala obiasama san de, den zogenaamde obiasama, den kwakzalvers, mi e kari en leki fa a de. Den alamala e prei taki Kromanti. Alamala e kon e taki Kromanti. Den alamala e taki na disi Kromanti, disi na wan bun Kromanti, bikasi so, so, ala sortu vraag, ala sortu sani. Brada sisa, leki fa mi taki, a Kromanti na Afrika, a pranasi na Afrika sa kari Kromanti. Den man no e taki tu, dri, fo Kromanti, a wan Kromanti tongo den man e taki. Yu ferstan? Wan nomo de. Yu no abi tu, yu no abi dri, yu no abi fo. Ma tide na dei yu e yere ala sortu wan. Ma sani a sani toch, brada sisa. Ini pranasi toch, a sani dati, Kromanti na wan konfo, a kan de waktiman, a kan de fetiman, a kan de ala sortu sani. Yu ferstan? Èn dati, den konfo dati na den moro, a no taki tranga, mi no taki tranga, ma den moro sani san yu kan miti, konfo san yu kan miti san no e frede noti. No. Wan Kromanti no e frede noti. A no trobi sortu Kromanti nen. Èn no e frede noti. No, no. Èn yu no abi seibi Kromanti. Yu abi furu Kromanti. No meki den man law nanga singi, a den seibi Kromanti. No, no. A wan law sani dape. Yu ferstan? San mi o taigi unu fu a Kromanti, a tongo fu a Kromanti. A moi gevaarlijk. A moi fu yere. Efu yu sabi en fa a e taki, efu yu sabi a taki fu en. Ma efu yu no sabi a taki fu en, dan iniwan libisama, a bakrutu kan kon prei fu en. Iniwan libisama kan kon prei fu en, e taki Kromanti tongo. Èn a tra sani san mi o taigi yu. Yu kan leri taki Kromanti. Ma yu mus go Afrika. Na Kromanti na dorpu. Den e tan ape wantu mun, den kan taki en. Of yu go na Afrika, yu go a skoro dape, ben, den man ini a dorpu, a skoro dape, den man e taki a Kromanti, den kan sabi. Na leki fa yu abi den Sneisi san e kon a Sranan, baka wantu mun of san, den man e bigin taki Sranan tongo, ma den man e taki en broko broko. Yu ferstan? Efu yu go tan na Dominican Republic, yu tan wantu yari dape, yu kan taki a Spanyoro, of iniwan presi. Ma gewoon so, fu leri na Kromanti tongo, toch? Yu teki wan sani san libisma poti skrifi taki dati na Kromanti tongo. Dan mi o taigi yu wan sani, a no Kromanti tongo dape. Want efu yu teki a leri dati, dan yu kon na mi kon taki Kromanti, leki fa mi e taki a Kromanti, mi e taki la la la. La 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 mi e taki. Dan san te mi o taki, yu no man ferstan mi. San ede mi e taki dati, omdat san yu leri, a no Kromanti tongo. A no Kromanti tongo san yu leri fu wan sma. Yu no man taki en. No. Èn te mi e taki en, a Kromanti de na mi koko. Ma yu no sabi dati a Kromanti de na mi koko, want mi e taki en gewoon. Leki fa mi nanga yu e taki now, mi e taki en gewoon. Yu ferstan? Èn dati na wan leri san mi teki fu a Kromanti. A no libisma leri mi. Bika libisma no man leri trawan wan tongo ini wan bepaald, ini wantu yuru. No. Yu mus man taki, yu mus taki en. Yu mus taki en. Yu mus taki en kon ala leisi. Yu ferstan? Èn dan efu yu no e du dati, of wan sma kon dan taki, ei, mi o leri Kromanti tongo. Yu kan leri Kromanti tongo, efu wan sma de na oso na yu, èn tan nanga yu, èn na soso dati den e taki na oso. Den kan sabi. Na leki yu go tan mindri Hindustani, yu a wan Kriyoro sma, of yu a wan Yapanesi, yu go tan mindri Hindustani, èn soso dati de na lontu yu. Dan sonten, sonten yu o leri taki a tongo. Yu ferstan? Ma efu yu no e yere a Kromanti tongo ala dei, fa yu o sabi en? Is niet mogelijk. Sanede yu e yere taki sma e taki abra Kromanti ala leisi, Kromanti kondre, leki fa mi taki toch. A Kromanti, te wan sani, toch, ini sortu pranasi musu de, dan yu e si meestal, efu na Apuku, dan na Kromanti e waka kon. Yu ferstan? Èn yu musu, efu yu a wan prei, yu musu si a Kromanti. Winsi a wan Dyebri, winsi a wan Dyaini, winsi a wan Yaw, yu ferstan? Yu o musu, winsi na kaiman, sonten a kaiman, yu no si a kaiman wantu. Ma wan sani yu o si altijd fu wan Kromanti. Sma, yu sabi, na leba. A leba na a enigste wan san e waka kon, san e taki Sranan tongo. Na a enigste wan, ma alamala. Te yu si den e dyompo kon, a Kromanti den e taki. Den no taki Sranan tongo. Kromanti. Kromanti. Efu a wan obia sreka. Arki bun no. Efu na wan obia dan sreka. Dan sama sreka, dan sama sreka taki a e gaan drai en kon taki Kromanti, kon taki Sranan tongo. Dan. Ma ini a taki fu en taki, iniwan ten yu o si, o go ini a Kromanti tongo. Na leki mi, te mi e wooko, te titi de. Dan sonten, sonten, na leki te mi e taki sori, sonten, sonten titi wani kon taki a tongo fu en. Dan yu o yere altijd wan pisi o taki a Kromanti, ma o drai en taki, o drai poti meki yu ferstan san a e taki. Yu ferstan? Èn daarom te yu miti wan sama, dan a taki Kromanti bai na en ede. Dan yu taki Sranan tongo, dan yu mus taki, a no Kromanti bai ede. Na yu bari Kromanti kon na yu ede. Ma a no Kromanti dape. Wan Kromanti no e taki Sranan tongo. No, no. Srefsrefi. Èn te yu taki, toch, sonten, sonten, a e taki, yu o denki taki a e meki trobi. Na a srefi na Apuku tu. Na a srefi na a Go Ingi. A Busi Ingi tu. A Luangu tu. Te den waka kon, yu o prakseri den meki trobi. Ma na trobi den meki. Na leki te yu si den Santo Domingo sma, te den taki, yu o prakseri den sma e meki kru. Te yu de, dan te Santo Domingo taki, kan yere tu, so feri yere den taki, yu o prakseri den meki trobi na oso. No, na so den taki. Èn na so te yu yere a Kromanti e taki, te a Kromanti bari, yu kan yere huizenver, son leisi. Ya. Te a Kromanti bari. Toch? Dan yu kan luku a Kromanti, a skin fu en e kon bigi, na leki a pukutu toch. E kon bigi, dan en boso e kaka kon, dan a te e taki, machtig, tranga. Èn dan yu luku bun na a bakru tu, dan yu kon prei fu a Kromanti toch. Yu sabi san a e du toch. A bigi sani san a bakru e du. A e bari, dan a e piri a iruki. Mi no ben falek. A den ten a bakru e waka, te wan bakru e waka kon, a kon so na mi tapu. A den mi e lafu en. Mi e lafu en. Mi piri mi e lafu wan bakru te a kon na mi tapu so. Yu ferstan? A no taki mi e dreigi en. Omdat na komedi san e prei. Èn meki yu bari. Meki bun bari. Dan a e luku ini ai tranga, dan a e piri ai gi. Dan a e taki, homo, sama, sama, sama. Dan mi now, mi e luku en gewoon. Mi e lafu, dan mi e seki mi ede. Dan mi taki, ai boi. Ma na den sani dati mi libi den gewoon. Yu no mus kisi atibron, want dan yu o lafu, o du moro sani nanga yu. Yu ferstan? Ma in elk geval, na so a Kromanti e kon, te a kon, dan a e bari. Dan en boso e kaka kon. Yu sabi toch. Dan sonten, sonten dan a e stampu tapu en futu, dan a e snapu tapu wan futu. Ma te a e snapu, a no e fon en futu go nanga baka. No. A e snapu wan futu, a wan futu a e anga go tapu en sani. A no e fon en futu. Dan a e snapu, a Kromanti no e du dati. No. Mi e lafu. Na wan tori. Yu ferstan? A no e fon en futu taki a e dansi en tu futu, dan a e anga a trawan kon so. No, poro stei. No, a e anga, dan a trawan de so, dan a e snapu. Na so a de. Yu ferstan? Dan a e taki en tongo. Yu ferstan? Dan te a taki so, dan a bigisma disi, a Kromanti. Dan te a miti wan trawan tu. Hei! Dan a prei pori. A presi pori. A presi pori. Dan dape toch, te yu si tu Kromanti doro. Toch, brada, sisa, arki bun, hè? Arki bun dya. Te tu Kromanti miti densrefi. Dan den taki, dan den bari odi. Den bari odi gi densrefi. Dan den aksi densrefi fa ala sani de, fa den waka, fa so, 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 den taki nanga densrefi. Ma yu mus luku bun. Den no e taki doro makar. No. Want na wan tori den taki toch. Dan den e taki, dan a trawan e piki, dan so den e taki. Dan sonten, sonten den brasa densrefi hori. Dan ini a brasa san den brasa den hori, den e si dan den kowru densrefi, dan den saka gwe. Èn sonten yu abi sortu te tu Kromanti bari a pranasi. Dan ala ten yu abi wan neef, wan brada, wan neef, wan nicht. Toch? Dan a konfo e suku fu a pisi dati, a taki, mi no o saka gwe ete, want mi wani si a brada fu mi, mi wani si mi mati. Ini a tori dati, bikasi den tu dati toch, den mopo fu a kondre, èn den ben waka pasi dati ini a bifo, bikasi un sabi, Kromanti a yorka. Di den ben de, den ben waka samen, den ben de mati of den ben de neef anga nicht of san. Dan solanga a no miti a neef, a brada of a sisa, den no e saka gwe, den wakti en. Want den sabi, èn ini pranasi den go suku fu a sma dati. Want den e aksi taki pe sowan sma, pe sowan sma de. Yu ferstan? Solanga a no feni a sma, e wakti a sma, solanga a sma no kon, a no e saka. Dan sonten te den miti densrefi. Dan sonten, na sonten kon na wan biri of den go na posu, dan den go wasi. Luku furu sani fu pranasi de san wi san e gro kon san no sabi den sani disi. Èn daarom sonten, sonten, yu luku tu, dati sonten, sonten, yu abi wan neef of wan nicht de falek bun. Falek bun. Dati na sonten, sonten, a kromanti fu yu nanga a kromanti fu en. Sonten, sonten, den waka a pasi, a sem pasi. Den miti denseefi tapu a pasi. Èn sonten den krutu nanga denseefi. Leki un sabi toch, taki a busi ingi nanga watra ingi den miti. Bika sonten, sonten, a watra ingi e kon a soro. Èn te a kon a soro e go luku a mati fu en toch. Yu ferstan? Èn so a de tussen kromanti, efu a wan dyebri, efu a wan yaw, efu na wan kaiman, dan yu e si a pisi dati de. Omdati brada sisa, luku, wi leki libisama toch, sonten, sonten wi e prakseri un sabi ala sani. Èn dati de furu tapu a grontapu disi. Yu kan luku na den Europeanen. Den denki den na a enigste wan tapu a grontapu sabi ala sani. Na den wan san e manipuleer den libisama ini a grontapu. Ma wi leki libisama, un no sabi neks. Un no sabi noti. A pikin wan pikin san un sabi. A pikin koro ai, wan pontu aleisi. Wan koro nomo un sabi. San de lontu unu. Un no sabi neks. Solanga den konfo no gi un yesi, no gi un den noso, den noso anga den yesi, anga den ai, anga den mofo, fu meki un taki, fu meki un si san den wani un si. Un no e si neks. Un no e si neks. Neks un no e si. Luku na Opete. Na Opete kromanti. Toch? Dan na a enigste fasi fa yu kan sabi te wan Opete kromanti hanka na yu. E tyari go frei. E tyari go sori a grontapu. A kan tyari ala presi pe yu wani, a kan tyari yu go. Ma moro furu, e tyari moro furu go meki yu sabi san de na ini yu èn san yu mus sabi. Yu ferstan, brada sisa? San yu mus sabi, efu fuka de ini a famiri fu yu, ini yusrefi, o tyari go sori pe a lusu de. O tyari go pe, kon taki, yu granmama of yu granpapa of yu mama of yu papa, yu afo afo kiri wan posu fu wan fodu. Dan o tyari go sori a oso. Of wan bakru de, wantu bakru de ini a famiri. O tyari go sori a famiri. Sortu sei fu a famiri a bakru de. Èn a oso pe a parutu ben de. Pe den prana a siri. O tyari go sori. Dati na Opete. A Opete kan sori ala sani san en Nana Tata gi en na opdracht taki go sori a pikin disi, disi soso, teki asi go soso, soso. Na so e waka go sori yu. Èn sonten, sonten, efu sama du yu, a e tyari go sori tu. Èn a no en wan e du dati. No, no, a no Opete wan. Ma fa wi e taki abra Opete, ma mi o taigi yu wan trawan san e du dati, wan konfo. Wan konfo san un no kan de, un no e prakseri. Na bakru. A bakru e tyari go frei tu. A bakru e du en. A bakru e tyari, efu wan sma du yu. Èn a wani meki yu sabi. A e tyari lalala go sori a sma. Efu yu masra of yu frow e waka gi yu, a kan tyari langalanga go sori anga suma a e waka. Efu a de tan oso, a kan tyari langalanga go sori taki luku a dya de. Opo nownow de uit bedi go, mi o tyari go, kon gwe. Dan a e waka tyari yu langa anga krin ai. O tyari taki kon gwe dape, waka so, waka so, go dape, dan yu o si san yu mus si. Efu wan sma wisi, a e du a sem sani tu. Na opete a e du a sem sani tu. Ma opete o bescherm yu. A bakru o bescherm yu, ma opete o bescherm yu. A opete no tyari yu go taki yu mus go meki trobi of san so. No, opete o tyari yu sonten. Tyari yu go a loktu, dan o taki luku go a gron. Sonten a tyari yu go tapu wan bergi te a loktu, dan o taki luku go a gron. Suma yu e si dape? O, mi e si mi tante, mi mama nicht, mi mama disi. O, mi p'pa disi, mi. Dan yu mus sabi a problema san e de nanga yu, sosei a kmopo. Yu ferstan? Na suma yu e si ini yu boskopu. A kande yu no si yu mama, ma yu si yu mama sisa of yu mama nicht. Dan yu kan sabi taki na a pisi dape a tori de na mi mama sei. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, mi wani taigi unu taki, te yu e kon tapu Apuku, a Kumanti, toch, dan un no bruya, un no feti, taki ya, mi wani taki Apuku mus bari na mi ede. Mi wani taki Kumanti mus bari na mi ede. Mi wani taki a Kumanti tongo, mi wani taki a Apuku tongo. Efu Apuku e bari yu ede, efu a Kumanti e bari yu koko, sonten, sonten yu mus begi wan, èn aksi den meki den leri den tongo. Ini ala ten, a no trobi efu a Apuku of a Kumanti of a Ingi of a Kantasi of wan, a no trobi, iniwan konfo, ala ten yu mus aksi fu leri tongo. Èn a leri tongo no e kon taki den o kon sidon a yu fesi of den o gi yu wan buku fu leri. No. Na gewoon yu o de sonten, sonten yu o denki ini Sranan tongo, èn te Apuku of a Kumanti e taki, dan yu o sabi san a taki. Yu o ferstan gewoon. Fu taki a tongo, a wan tra sani. Pardon. Solanga konfo no bari yu koko, sonten a bari kon. Ma sonten, sonten a no e bari kon leki fa a meki bari. Yu kan snapu gewoon, dan yu yere, dan yu kan ferstan. Direct. Ma dan a konfo musu de aanwezig na yu skin. Dan a konfo e meki yu ferstan san yu taki dape. Daarom sonten, sonten sma kan taki luku, te yu yere Kromanti e taki, sma taki, ai, mi ferstan, mi no ferstan ala, ma mi ferstan pikinso. Te Apuku taki, ya, mi ferstan pikinso, ma mi no ferstan ala. Ma wan sani mi sa taigi unu, wan sani ya, brada sisa. Wan tongo san te nanga dei disi mi no master. Na Apuku tongo. Omdat sanede, sonten, sonten te Apuku e taki toch, a e taki esi, èn a e taki zodanig taki mi no man wroko en. Dan te Apuku e kon taki toch, mi e meki Apuku srefi mu opo kon, dan nanga Apuku e taki. Dan te den taki, dan now dan mi o go aksi now Titi, meki Titi kroderi nanga Apuku, dan dati e poti a mi ede, dan mi e ferstan. Dan mi sabi san mus tan. Ma mi e taki en gewoon. Mi e taki Apuku gewoon. Ma te den e taki mi no e ferstan. Sonten, sonten mi no e ferstan, ma mi poti mi ede fu fala dipi. Ma a Kumanti, a Kantasi, Kantasi na gewoon. Dati mi e taki altijd, ben nanga ala di mi e taki Kantasi. Winsi mi no e yepi sma, ma nanga misrefi mi e taki Kantasi. Te mi e taki anga Titi, a Kantasi tongo sonten mi e taki anga en. A Kumanti, mi no e kari a Kumanti altijd. Mi no e kari Kumanti altijd. No, mi no e. Ma te mi wani taki en, dan mi e taki Kumanti, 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 dan mi e bigin taki a Kumanti. A so mi e du. Omdat mi abi wan obia, daarom mi kan du dati. Ma yu dape san abi wan Kumanti, mi no sabi, sonten, sonten a de mogelijk, ma mi no sabi. Yu ferstan? Want yu mus man kari en kon. Yu ferstan? Leki fa mi kan kari du fu mi kon, dan mi e kruderi direct ini a tongo dati. Mi kan kari iniwan konfo fu mi. Iniwan, bikasi leki fa mi taki, na wan obia mi abi. Èn te yu na wan obia sama, want sma lobi taki obia sama. Sonten a wortu yu no mus gebruik en. Winsi un alamala na obiasma, abi ala den konfo fu na obia, want den konfo fu yu abi sabi. Ma te yu e taki abra wan obiasama, na wan sma san wan obia e bari tapu en koko. Yu mus taki kon mi na wan konfo sama. Ma yu a no wan obiasama, bikasi obia no e bari, yu no abi wan obia, wan basi san abi omeni san 20 bakaman. Yu ferstan? Te mi e taki 20 bakasma, a so furu konfo mi abi na mi baka. Yu ferstan? Ma mi no e kisi ala. Mi no e kisi ala konfo, ma na konfo e kisi mi. Mi no e kisi ala, na ala den konfo e kisi mi san de tapu a grontapu. No. Ma furu konfo san de, san efu wan sma waka kon wan konfo na mi tapu, èn a no de na mi ede, èn e bari a mi koko, mi o taigi a sma gewoon prei, mi no man yepi yu. Want a konfo san e bari a yu ede, mi no kan wasi yu a konfo dati, omdati a no de na mi. Omdati sanede, wan puku e wasi wan puku, wan kromanti e wasi wan kromanti, wan bakru e wasi wan bakru, ma wan bakru no e wasi wan kromanti. Wan bakru no e wasi wan leba. No. A bakru kan taki go teki so wan wiri, ma a bakru no mag wasi yu. Èn efu a konfo fu yu wani taki san a bakru taigi yu fu du, fu du en. Efu a konfo taigi yu taki no, no du. Want a bakru kan taigi yu taki ai, want a kan, a bakru sabi kande dri kromanti wiri, toch. Ma a kromanti wiri san yu mus wasi, bikasi yu sabi yu abi furu sortu kromanti wiri. A kromanti wiri san yu mus wasi, a bakru no sabi en. Dan a o taigi yu san a sabi, ma dan a watra san yu e wasi a wan pori watra. Un ferstan? Èn daarom un de voorzichtig te un e go na sma. Un mu altijd aksi den anga sortu konfo yu e wroko. Efu a no wani taigi yu, yu mu waka gwe. Want efu yu tru anga yusrefi, leki wan obiasama, efu wan sma kon na yu tapu taki, hei, anga sortu konfo yu e wroko. So, no, dan a o taki, suma na a obia fu yu, suma na a basiman ini a oso fu yu. Dan mus man taigi yu taki, a wan kantasi obia, a wan puku obia, a wan kromanti obia, a wan busingi obia. Logisch. A mus man taigi yu gewoon. A no de taki a sma o kisi atibron gi yu. San yu wani sabi? Na dati kari mi. No, mi wani sabi bikasi efu mi poti mi libi ini yu anu, mi wani sabi ini suma, ini sortu konfo, ini sortu obia mi e poti mi libi ini. Want te yu waka go na wan konfo, na wan geheim, den geheim fu yu, yu o tyari gi a obia. A no gi a libisama. No, na a obia. Want te a obia taigi yu, yu mus go waka go du so, na wan verantwoord. Yu ferstan? Want efu a obia taki go, den go teki wan fowru, den tyari en go a busi, den du so, du so. Ma di yu doro a busi, san lomi uit a busi kon. Of yu siki kon. Of te a obia tyari yu go a busi, tigri lon na yu baka. Na wan problem yu e gi en. Èn dati na wan sani san wi leki konfo sama, un mus sabi taki te yu e go na wan obiasama kampu, yu e teri a presi, yu e teri a libisama anga den konfo, anga obia san yu o go miti. Ma a no mag de taki na libisama, want na libisama o kisi atibron gi yu, of no wani taigi yu sani, ma a konfo no taigi yu wan sani. A konfo de juist in staat fu taigi suma na en, ma libisama e hori en tegen fu no taigi yu. Yu ferstan? Daarom mi e taigi ala sma, mi e taki altijd, mi na wan kantasi obia e bari a mi koko, èn a no e feni a titi. Gewoon, omdati sanede mi tru. Mi anu krin, mi ati krin. Yu ferstan? Èn a no mus de wan geheim. Sanede a mus de wan geheim gi grontapu? Yu ferstan? Èn daarom dido, dido, wi alamala mus de krin nanga unsrefi. Anga den bigisma, te mi taki anga den bigisma fu yu. A no mus de wan syen, a no mus de wan geheim, noti noti. Want te yu waka na a pasi fu yu. Want u kan luku ala den pater, den domru, den, fa den kari den, den Boeddha, Boeddhisme, den Hindu, den alamala, den pandit, kon taki pandit, den man no e syen. Den man e waka gewoon lontu anga den sani fu den, den krosi fu ala sani. Dan sanede yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, musu syen taki suma na yu? Omdati sonten, sonten, sanede sowan fu unu e syen, omdati na manipulasi. Want den taki konfo na ogri sani, konfo na didibri sani, konfo na dati. Efu konfo ben de so ogri didibri, dan wi libisama a didibri tu, want wi alamala abi konfo. No wan ras no sluit af. Ala ras abi konfo. Fa yu e tyari en, fa yu e bribi en, dati na de na yu. Ma wi alamala fanafu pikin kon bigi, ala kondre san de tapu a grontapu, ala libisma san de tapu a grontapu disi abi konfo, bikasi konfo ben de bifo a buba. Sonten ben taki konfo ben de bifo libisama. No, konfo ben de bifo a buba. A di Nana Tata meki buba now, dan Tata taki u go dape go hanka. Yu ferstan? A dido dido, a buba disi e du, e taki, e si, a man du sani san den konfo fu en e sori en fu du. Yu ferstan, brada sisa? Brada sisa, disi ben de baka a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vien. Obiaman Gino Vien, Kantasi obia, Mopo Para, Komiti Kauna, heri Sranan kondre, ene na titi. Kon mi bari un brada nanga sisa tapu YouTube anga Facebook, anga ala den spiki fasi. Dan begin ik direct even naar boven gaan. Dan beginnen we. Sean, odi odi, brada Gino. Sheila Kras, odi odi. Thelma, odi odi. Orlando. Stop, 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 stop. A computer mi wani du wan sani. Orlando Steinbach, odi odi, a brada disi ben firi wan tu dei geleden, dape in België. Letitia Going, odi odi. Robbie Morgenster, odi odi. Grantangi Cecilia Bruinart, odi odi, met Merlin Afusensi. Even, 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 daar hebben we August Favorus, odi odi. Sandra Welnadum, odi odi. Jim Lawrence, odi odi, dape na Tata Kondre. Mildred Meinals, odi odi. Elsa van Dam Rijssen, odi odi. Diana Richard, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Ivan Fabers, odi odi. Grani nanga lespeki. Cynthia Garden, odi odi. Dape na Tata Kondre. Fifi Hasselbank, odi odi. Super chat, thank you, bra. Brada nanga lespeki nanga saka fasi. Mel van der Veer, brada nanga sisa, disi na donation san a brada disi e poti gi mi tapu a super chat, mensen. Un san no ben sabi san na super chat. Grantangi, brada. Mel van der Veer, odi odi. Moi tei dape, moi tei dape na in Zwolle met vader, odi odi. Trey Seedorf, odi odi. Nita Koning. Odi odi. Alvast gefeliciteerd. Ja mensen, morgen is mijn verjaardag. Mi tapu 26 jaar, mensen. Lespeki, grani, grantangi fu Anana Tata. Hip, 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 hoera. Ja mensen, bal op dak. Mi bigin firi, tide neti dag. A na bal op dak, mi firi, mi firi, tide na, mi bosi den speaker, ya, den speaker is wiki aso. Want tide neti a bigin, mi bigin firi a feest. Ja mensen, ik ben morgen jarig, mensen. Oktober 20, 20 oktober, mensen. Ernie Willems, odi odi. Mundo Wijntje dape in Rotterdam met Willy en Son. Anga den kibe na Tata, na Sranan Kondre, na Tata Kondre. Ook mi hip hip hoera, dankjewel, Gili, grani, grani. Mi kisi a e-mail fu a post, hè. Gili. Bogo, bogo. Mera van der Veer, odi, odi, kino, agi yere, wan switi sonde. Dankjewel, Conchita 70, odi, odi vanuit Den Haag. Odi, odi. Johnny John dape in Almelo, Almelo of Arnhem, odi, odi. Auke Kolen, odi, odi. Dankjewel, Ricardo Baumgart. Ricardo, is bij mi. Maar mi no ben man teki a telefoon. Ik sribi, a vrouw mi ben teki a telefoon fu mi. Ma mi ben sribi, maar mi arki a boskopu fu yu. Mi no man kon baka nanga yu te dinsdag, want tamara na mi friyari dei èn mi no e piki, want mi no du no wan kobo sani tamara. Ma dan yu o yere fu mi baka dinsdag, ya. A bun, lespeki grani. Kande na te mi seni wan kon text message of wat, maar mi arki a boskopu, mi go arki en baka, maar mi e meki sabi, ya. A bun. Ya, a wiki san e kon mi o arki en, ya. Demi Eros, odi, odi. Groetje uit Den Haag. Raoul Kone Verander, odi, odi. Yo, Jupiter, odi, odi. Divine, odi, odi. Rook a duma kama sigaar. No, kon mi arki, kon mi denki even, hè. No, no, no. A duma kama no e smoko. A duma kama, mi o taigi wan sani abra a duma kama, hè. A kon fu dati wan. A duma kama no e smoko sigara. A duma kama moro fu na watra e dringi. Iya. Moro fu na watra e dringi. Èn fu taigi wan sani abra duma kama, ya, san mi taigi altijd. Na wan konfo san no e sori ensrefi gemakkelijk. No, no. Efu yu go na wan presi yu wani duma kama, dan dati wani taki a no wan duma kama yu si, na wan bakru yu si dape. Yu ferstan? Omdati a eerste presi pe yu o waka si wan duma kama. Arki bun, brada. No meki sma kori unu. A eerste presi pe yu o si wan duma kama waka kon, na ini wan pranasi. O bari kon. Ma no wan presi a no o bari kon. No wan presi. No wan presi. Yu kan meri, yu kan naki omeni timba gi en, a no o kon. No, a no o kon. Yu kan dikolo ol, yu kan pai omeni pai se, omeni tangi yu wani poti, a no o kon. Mi e taigi unu, mi naki tapu mi borsu, omdat mi sabi san na wan duma kama. Bikasi a dan koko. Yu ferstan? A dan koko. Dan un no meki sma uru a spotu dan yu taki wan duma kama de a un tapu. Efu wan obia no de, a no de. Efu wan obia no de a oso. Efu wan obia no de na ini yu oso, a duma kama no de ini yu oso. A no ala obia abi en tu. Arki bun, brada. A no ala obia abi a duma kama. No, no, no. A no ala oso. A no, kon taki, a no ala obia abi a duma kama. Ma moro furu, a duma kama de altijd sonten, sonten ini obia. Èn a tweede wan na a kabra nanga bakru. De altijd, den pisi dati, a kabra, a bakru de altijd ini wan obia tu. Kabra no de a dorosei, a de ini wan obia wawan. Dati na den sani san un mus sabi, no meki sma kori unu taki kabra e bari tapu yu ede. Dan yu mus aksi en pe a obia de. Den sma e taki abra duma kama. Dan yu mus aksi den pe a loko de. Ma un kwakzalver, un no go teki san mi taki tide, dan un o taigi sma tide van de dag. Ya, a loko de anga wan duma kama. Un no prei a sani dati. Want fu si a loko, fu, kon bati so, fu si a duma kama, yu mus si a loko fosi. Èn te yu si a loko waka, yu o si sonten, sonten si a duma waka kon. Ma te a duma kon, a duma kama waka kon. Dan yu si a duma kama o gwe, dan a no kon. Dan a loko, dan yu go suku fu en, yu no man feni en. A loko, efu yu no si a loko. Brada, sisa. Un no meki sma law unu, yere. Taki a duma kama e bari un ede. Un no meki sma taigi taki na a duma, na wi e kisi a duma kama. Den sma kan taigi taki, ai, yu e kisi a duma kama. Yu mus taigi den grantangi. Ma den no taigi taki a duma kama e kisi yu. Un ferstan? Dati mi wani gi unu. Sana Uma, odi, odi. Dankjewel, dankjewel. Lespeki grani nanga sakafasi. Ya, mi o prisi tamara, mi no sabi efu mi o nyan wan pepre watra. Ma wan fa den e kari en. Wan gronyan zeker mi e nyan tamara. Anga lespeki nanga sakafasi. Bo wan taki wan sama koli bato dati. Yu ferstan. We gaan doen wat we hebben. Ik ga doen wat ik heb. Èn den konfo sa teki ala lespeki anga saka fasi anga lobi, want den sabi fa ala sani e waka. Frans Cairo, odi, odi. Tangi brada, tangi, tangi. Andy Cairo, grantangi, lespeki fasi. Conchita Silva, super chat. Dankjewel, Conchita. Nanga tangi. Ini Isabel Nadem, odi, odi. Hiwat Rovilio, odi, odi. Diana Hiwat, odi, odi. Ik heb naar je gesprek geluisterd, Diana. Maar ik moet terug naar je toe komen. Den taki naar je toe komen, ik moet je bellen. Maar ik heb geluisterd en mi no sabi, maar yu taki, mi no sabi, efu mi seni wan voice kon gi, ik weet het niet meer, maar we moeten praten, een ernstig gesprek moeten we praten. Het komt nog, ja. Deze week. Gerda, Gerda Avelo, odi, odi. Groetjes vanuit Suriname, odi, odi, dape Gerda. Letitia Gladja, is Gladje of Glad? Letitia Glad of Glad, sorry, groetjes, odi, odi. Conchita Droom, een vogel heeft mij met mij, Conchita 70, Droom. Een vogel heeft mij met zijn poten aan beide schouders vastgepakt. Ik wilde niet meegaan omdat ik bang was, maar iedereen om mij heen schreeuwde dat ik wel mee moest gaan. Dati vermoed yu so. Èn a sma na lontu taki yu mus go nanga fowru. Ma fowru grabi yu nanga en skowru tyari yu gwe. Opete no e du dati, hè? Un no kan taki a wan opete dyaso. No. Want dyaso, a e sori taki nanga makti a pisi tori disi sa. Conchita, ma yu o taki abra a dren disi, hè? Ya, un o taki abra a dren disi. Geef me een bel. Mi no sabi efu yu arki ete, efu yu de ete ala, maar un o taki, seni a boskopu gi mi tapu WhatsApp. Seni a boskopu fu mi WhatsApp. Omdat mi mus taki nanga yu, aksi wantu sani, want un ben, ya, du dati, seni en tapu WhatsApp gi mi. En ik ga er naar kijken en dan ga ik je bellen, want un mus taki abra a boskopu disi. Ma a no wan bun boskopu, hè? A no wan bun sani sa ya. No, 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 no. En dat de vogel mij veilig zou terugbrengen. Met behulp van de vogel heb ik gevlogen. En daarna heeft hij mij weer thuis gebracht. Ma toch un mus taki abra a sani disi. Toch un mus taki, wan sani no de bun dyaso. Raoul Kore, verander, kunnen twee verschillende konfo ook maatjes zijn? Bijvoorbeeld een Kumanti en een Kantasi. Tuurlijk, 100%. Den kan de, luku. Ala konfo toch na mati. Kon un poti en so. Ala konfo na mati. Bikasi san ede mi taki dati. Luku fa mi dyaso de, hè. Mi na wan obiasama. Efu mi taki mi abi abra 20 konfo, hè. Èn Titi na basi. Èn ala den konfo e taki den tongo. Ma den abi wan tongo san den alamala man taki èn kruderi nanga densrefi. Oké. Efu mi kon taki yu kon na mi, toch. Ma yu anga yu konfo tron mati. Wan sondro no tron mati. Sondro no kon tron mati. Èn taki ondrosrefi. A wroko no man wroko. Sabi no man sabi. Wi o tron mati fosi, dan te un tron mati dan wi e taki fa a sa musu de. Yu ferstan? Dati wani taki, efu yu a wan Kumanti, yu a wan Apuku, toch, den na mati. Kon un taki yu abi wan mati, toch. Kon un taki, kon gi so. Robi nanga Giri na tu mati, hè? Dan Robi abi wan Kumanti, hè? Wan Kumanti e bari tapu Robi ede. Ma na wan Kantasi de tapu, fa den kari en, Gili. Yo. Ma ini Gili yu abi Kumanti. Toch? Èn den alamala, toch? Èn Robi anga Gili na falek bun mati. Den tron mati. Na leki fa yu nanga yu frow e libi, toch? Arki bun, yere. Yu nanga yu frow e libi. Den konfo fu yu frow anga yu, den tron mati. Winsi a wan bakru, anga wan kron, kon taki John nanga Anga, kon mi kari disi, Orlando. A e libi sama. Dyonson abi wan bakru, Dyonson abi wan ingi, Dyonson abi wan kumanti. Dan Robi abi ingi, Robi abi kumanti tu, abi fodu. Den alamala, efu den no meki wan, na trobi na oso. Efu den no meki wan, den no man tron mati. A relasi dati no de. No waka bun. Sabi san ede? Omdati sonten Robi of Orlando nanga John. Sowan fu den, den kon fu wan prei basi. Of seni leisi den yoka wan prei basi. Dan yu abi taki den no man kon na wan, den no man meki wan konfo. Ma sonten, sonten, a de tu taki den kon fu meki wan konfo, ma den yoka, wan fu den yoka, kande John no lobi wan sani san Orlando e du. Dan problema de. Ma ini a konfo, den na mati. Yu sabi, a kan de tu sei taki sonten, sonten problema kan de. Ma a tori san brada disi aksi, na mati kan mati. Ya. Mavis Breinhardt, odi, odi. Dankjewel. Annie Williams, odi, odi. Ik heb mezelf een witte pangi gedroomd. Toen ben ik naar buiten gegaan. In een witte pangi gedroomd. Toen ben ik naar buiten gegaan. Ik zocht naar mijn slippers, maar die ene paar kon ik niet vinden. Toen liep ik op blote voeten om op mijn achtererf te kijken. Oké. Ik heb mezelf in een witte pangi gedroomd. Ik ben wel weti. Maar de wan weti pangi, ma dan suku, yu go suku, yu go, fa den taki, yu go suku yu slipper, yu feni wan futu, yu no feni a tra wan, yu waka nanga so futu gwe. No, dan arki san mi o taigi yu tu. Wan sani san yu o proberi fu go du. Toch? Yu no mus go du en. Want a susu san yu lasi dape toch, brada, arki bun toch. San ede yu lasi a susu, omdat den konfo fu no wani meki yu go du san yu mus go du, san yu go du. A dido dido yu lasi wan futu. Yu ferstan? San yu mus go du, go denki, go luku san yu de bezig, anga san yu de bezig. Yu ferstan? Èn te yu e luku, yu mus go luku, yu mus luku fosi ini sei, èn dan yu luku na dorosei. San sama wani yu, san sama wani dati yu mus du. Yu ferstan? A so. Albert Pinas, odi, odi. Ramona Maisini, odi, odi. Grantangi, anyway, maar zag niks bij terug naar binnen. Voor mijn deur zag ik een bankje met een aansteker en een sigaar erop. Toen heb ik die bank drie keer erop geslagen en ben erop gaan zitten. No, brada, san mi e taigi yu ya so, go luku san e psa lontu yu, want wan tori no de na fasi. Yere? Yu ferstan? Yu si wan bangi na fesi yu doro, nanga wan aansteker, èn a no yu poti en dape. Yu ferstan? Dan yu go naki dri leisi tapu a bangi, drie keer erop geslagen en ben erop gaan zitten. No. Go luku san e psa lontu yu, wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Ya. Ricardo Bouga, wat is het verschil van een kromanti en een obia kromanti? Oké. Wan kromanti anga a verschil tussen wan obia kromanti. Te yu e taki abra obia, dat betekent a libisma dati abi, kon taki, san seibi aiti konfo na en tapu. Oké? San kan du ini wan wroko. Wan kromanti na kande ini wan kromanti san de ini wan sma oso, dan de nanga kande wan ingi, wan leba, of a de nanga dri of fo kromanti, dri of fo tra konfo, leki fa ala libisma de. Dati na a difrenti. A no wan wroko konfo, a no wan wroko kromanti. A no wan wroko kromanti. Ma a ben sabi san e gi en en asi, ma a no wan wroko kromanti. A no man du a wroko san wan obia kromanti e du. Oké? Dati na pisi dati. Ramona Missini. Ik droomde dat ik mijn overleden moeder baadde waar ze op een bed zat. We spraken over een hosselaars, hoe ze soms oneerlijk kunnen zijn. Het was een heel luchtig en fijne gesprek. Now, san mi wani taigi sisa, seti wan watra, dan yu wasi yusrefi. Ya, want yu mama dape, a no yu mama dape, na Aisa fu yu. Ya. Dan yu wasi yusrefi, ya. A bun, lespeki grani. Meki wan moi switi watra, wan moi brumki watra, a no mus de fu fa den kari en, rosu. A musu abi, efu yu man, mi no sabi pe yu de, ma efu yu man poti krabasi wiri ini en, anga moi faya lobi, yu ferstan, dan yu go suku a flamingo brumki. Yu ferstan? Yu sabi a san mi e taki, a flamingo brumki, mi no sabi fa den kari en na Sranan, a so mi e kari en. Yu kan feni a brumki dati moro furu a Paranasi, Para, lai en. Yu ferstan? A wan brumki san e langa kon tan loktu, a dyesi wan, a sani fu en, mi no sabi fa den kari en. Kande wan sma ini a chat sabi fa den kari a brumki dati. Ma den abi wan bigi brumki wan, a dyesi redi kon na loktu sei, de na loktu sei. Yu ferstan? Dati suku wan of tu, dan yu poti na watra. Dan yu poti pikin pembe na watra. Dan yu poti seibi keisi fu yu watra, pompi en na watra. Dan yu wasi yusrefi moi nanga watra dati, ya. Èn efu yu man, te yu go fesi a watra, waka nanga wan champagne. Dan yu sa piki mi o, lespeki grani. Patricia Wolf, odi, odi. Solo MM, odi, odi. Rosa, Rosa, Rose, odi, odi. Dafu Renaldo, odi, odi, brada, pe na Sranan kondre. Èn Mother, so, Mother B, Mother by Grips, odi, odi. Divine, was u ook mensen op afstand? Was u ook mensen op afstand? Nou, ik kan bijstaan. Ja, mi kan bijstaan en mi kan meki yu seti a watra dape. Dan mi e snapu yu bij, dan mi e taigi yu san yu mus taki. Dat doe ik ook, ja? Lespeki grani. Poketi Nusa, odi, odi. Vanuit Brokopondo, Nisha dape, lespeki nanga sakafasi. Dankjewel, hip, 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 hoera. Solo ebe de kabra. Robi Mama stop, pasa wan moi owru yari, mi brada. Tangi, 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 lespeki nanga sakafasi, ya. Johnny Joe, Kino, alvast vanmorgen van harte gefeliciteerd met je vandaag. Dankjewel. Mavis Breinhard, odi, odi. Dankjewel, Mavis. Grantangi. Annie Williams, dankjewel. Zeker zal ik doen. Sia Velter, odi, odi. Gelukkig. Een vraagje. Wat kan het betekenen als je droomde dat je poetst en je dan een kies verliest? Dati wani taki toch. Luku toch, brada, sisa, a sani san wan bigi sani. San furu sma son leisi den dringi abra den tifi e fadon, disi e psa. Luku. Te yu si dati e psa nanga yu toch. Iniwan ten yu dringi taki wan tifi e lusu wan, of yu lusu wan tu tifi e mofu toch. Dati wani taki wan sani ini yu e psa. Dati wani taki, toch, brada, toch, sisa, taki wan tifi nomo toch, dan yu mus go luku toch, taki san e psa lontu yu, san de ini yu, èn san, sonten, sonten, a de son leisi taki yu e du wan sani verkeerd. Yu ferstan? Na yu toch, efu mi luku bun, san yu aksi mi dyaso toch. Èn mi o taigi yu dyaso. Luku nanga san yu de bezig. Luku nanga san yu de bezig, omdati a sani san yu de bezig o poti yu ini problema. Yu ferstan? Maar fu sabi moro fara, seni wan bericht kon gi mi, a seni wan bericht gi mi tapu mi WhatsApp nummer of Facebook nummer. En dan sonten so dan mi o bel yu, dan wi o taki pikinso. Dan mi kan leg yu uit en dan uit yu san mi o teki fu yu, dan mi kan taigi yu moro fara san na probleem. Helemaal, maar leki fa mi taki a pisi dati, taki wan tori ini yu san e psa no de bun. Kunt u het verschil van Daarvoor, Ronaldo, kunt u het verschil van fysiek huwelijk en het geestelijke huwelijk vertellen? Grantangi nanga ala respeki, alvast gefeliciteerd met uw herinnering van geboortedag. Dank u wel. No, brada, san yu aksi mi dan, hè? Den man e taki, no, den abi na, den man taki den man e trow konfo fasi. Yu no abi konfo trow. Yu no abi konfo trow. No. Te den man e taki abra konfo trow, yu no abi a sani dati, a sani dati no e bestaan. Efu yu taki yu wani du en leki fa den man e du en tide na Sranan, toch, taki yu no wani go a kerki, yu wani meki wan konfo sama kon taki wantu wortu ini a konfo fasi. Dati bun tu. Ma yu no abi konfo, yu no abi taki konfo e trow nanga disi nanga dati. Yu no abi a sani dati. San yu psa now, na san san libisma meki. Wan sortu sani wi e si sma e weri trow krosi taki den go du a wan konfo de so na dati de, daarom den du dati, den weri trow krosi. A wan papa kasa na pe. Konfo no e, brada sisa, un sabi taki konfo no abi a sani dati san e kari tussen a seksuele gedrag fu wi yorka. Konfo no abi a sani dati. Konfo no sabi a sani dati. Te yu e spreek taki den trow konfo trow, den meki wan fout abra a wortu san den taki konfo. Den wani du wan sani san den denki dati bun. Ma efu den go denki bun, efu yu a trutru konfo sama, of wan obia sama, dan yu o hori weg fu den sani disi. No. Yu o hori weg fu den sani disi. Yu no abi a sani dati. Yu kan taki, leki fa den e du en, ma a no wan konfo trow. No. A no wan konfo trow. Want yu no e, a konfo no e trow, nanga suma konfo e trow? Ya, respeki grani brada. Ricardo Bougaard. Dat betekent dat wat verschil van dagen van mekaar. Ik ben 24 oktober. Oi, oh ja, oké, boi tori. Ja, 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 voor die. Ja, tuurlijk, brada. Jayla Gorndobach, odi, odi. Dankjewel, Raoul Koenen. Verander, videobeeld zit vast, maar ik hoor je wel goed. Nou, laat me zien, even kijken. Oh ja, je hebt gelijk. Mi no sabi san a zit vast. Yu abi leti, yu abi leti, yu abi leti. Mi no sabi fu san ede, mi no sabi san psa. Maar efu yu e yere mi, dat is goed wel. Ja, maar dan a gesprek, a program kba in een paar minuten. Ja. Conchita Zevende, alvast van harte gefeliciteerd met jouw verjaardag. Dankjewel. Dank je, dank je. Erik Markiet, odi, odi. Dankjewel. Conchita Zevende is goed. Ik zal je over de droom appen. Dankjewel. Johnny John, wat betekent het als iemand over een doodkist droomt? Nou, dati no bun efu yu dren abra dedekisi, ma yu mus dren. Dati no bun. En fa yu dren abra dedekisi. Dat gaan we praten, John, wanneer we gesproken hebben, ja? Abu, even weer terug. Sintya Garde, alvast gefeliciteerd met uw verjaardag. Dankjewel, Lisa Tai Amara. Lisa. Wan switi sonde, dankjewel. Ramona Maisini, grantangi Markino, graag gedaan. Sonja Boerstam, odi, odi. Ja. Brada sisa, mijn beeld zit vast. Ik weet niet waarom. Ik ga even kijken waarom mijn beeld vast zit. Ik weet niet waarom mijn beeld vast zit. En a no bun fa mi beeld e vast. Mi no sabi. Maar, oh, na mi camera shut off, mi denki. Wan sani psa nanga mi camera, mi e si a camera mi de uit. Maar in elk geval, mensen, mi e taki un grantangi fu un alamala, a mi e gi den kon fu un alamala grantangi te na tata di un de tyari un kon tide kuku a tyari program a kon fu na wi sani. Leki fa mi taki, ben mi anu Gino Fiat, obiaman Gino Fen. Vandaag is 19 oktober 2025. Tide na sonde, mensen. Ik ben niemand anders dan Gino Fiat, obiaman Gino Fiat. Kantasi obia, titi nene, mensen. Mi e bari wan bun èn switi neti, wan bakana, wan mamanten pe un de, èn mi e taki nanga un baka te tra wiki, freida èn nog. Bedankt iedereen die felicitatie hebben opgestuurd voor mij.